Mae Kim yn rian wirfoddolwr I glwb nofio Llanelli ac mae'n holl bwysig wrth reoli ceisiadau ar gyfer cystadlaethau a chydlynu swyddogion, dyfarnwyr a beirniad. Mae ei sgiliau trefnu a'i dibynadwyedd yn allweddol I allu'r clwb I gynnal 2 gystadleuaeth agored drwyddedig bob blwyddyn, sy'n rhoi cyfleoedd gwerthfawr I nofwyr gystadlu. Nid yw gwaith caled Kim yn stopio'n Llanelli. Mae'n rhoi amser I glybiau cyfagos gan ddyfarnu'n reoledd I helpu sicrhau bod gystadlaethau'n gallu cael eu cynnal ar draws y ranbarth. Lauren, the founder of Carmarthenshire, created the club to give women who are new to netball or returning after years away a supportive and welcoming place to get active. Her vision centres on increasing women's participation in sport and breaking down barriers. Lauren has been instrumental in securing grants and driving the club's growth. Her commitment to promoting the importance of women staying active has empowered many to re-engage with sport, build confidence and form new friendships. Mae dalaeth, is-gadeir selog a chodwr arian ar gyfer gemau olympaidd arbennig sy'r gar yn neillio llawer iawn o amser ac ymdrech I bob agwedd o'r clwb. Gweithio'n ddiflino I greu'r cyfleoedd cymdeithasol gorau I athletwyr, gan sicrhau bod yn teimlo'n ddiogel, yn hapus a bod croeso iddynt. Am dros 15 mlynedd, mae wedi cefnogi'r clwb trwy ymrwymiad di-euro, gan wirfoddoli ym mob sesiwn ac ymgymryd â thasged I ri tu ôl i'r llenni. Boed yn trefnu digwyddiadau, glanhau neu'n cefnogi rieni hyfforwyr ac athletwyr, ymroddiad dalaeth yw asgwr yn cefn y clwb.